สวัสดีครับ dawqcawq puq ma le lawr, iqnan nar bae kar kaq-aer bae lawr. Nga taef lawr le. Keuv lar taq-iq. Aqsurghaq yawcar nga laer aqdui haw ghaq mae haeq lawr. Jawrsar dov myanr nawmaf. Iqnan aqbawr taef mya lar yawr aqpiq khar maqlar ngaq iqnan nar lawr. Nar miqshuif-eu ni yawshuif nga le lawr. Miqshuif nar aqkaq nga aer-aq, yawshuif nar aqkaq mawqtsoeq dovnmq nga laer aqkaq maqngeur nga, laqbuiq nga laqbuiq. Deuq nar maeqcar aqkaq nga gar lar nyiq ghaq nar lawr. เนี่ย ของที่ระลึกนะครับ ของที่ระลึก เอากล่องใหญ่ๆ ให้ ไม่รู้ข้างในมีอะไร Iqnan lafsawq hawqloe ghae gheu daef nga le lawr. Nyiq shuif-eu aqma aqda lawr.